Bosta sumrwkha, Tiprasani kokno jaga jaga sabai kobor waijarmani porebo. Tabuk bo jaga sogwikha, tabuk hwnkhe je borokno phatarni phainai khangrai hai khe tokha kosom hwnnai bini tini satrai sogwi khulumwi tongwikha. Bo jaga sogwikha chwng, bwswk dukha rwkha, tabuk hwnkhe Greater Unity phu. Greater Unity khlai se, Greater Unity khlai se Tiprasa rokno phiyoknai. Ayakhe chwng tai manya hwnwi chwng sai tongwikha. Nwng dukha da rwkha? Nwng dukha rwkha na bwlai chini borokno? Nwng thokok rwkha takhuk tei bukhuk song. Omo se baksa baksa tabuk hwnkhe buini kalbari paijago. Sei walaima hai tabuk se BJP thanani hula hula BJP already paisi thangkha tai 6 mas se tongsu. 6 mas hai se tabuk se BJP join rwna bagwi cheng salai tongo. Oboni bagwi ang khnakha miya oro IPFT rok BJP rok BJP already BJP yakarwi borokni je post tongmani yakar baiya. Borok already resign rwi paimano se IPFT rok tabuk ring twlangwi borokno miya achuklai bo oro BAC chairman ni nokhlao. BAC chairman ni nokhlao achuklaiya. Abo bengai mani ya, kubui kokno se maso. Miya sarigo BAC chairman chini oro tabuk ni Belbari block ni BAC chairman ni nokhlao miya achuklaiwi kok banglai phu. Baksa BJP o thangnai, baksa Tipra Motha o phainai. Nwng jodi nwng Tipra Motha o phainani hwnkhe, chwng nono lam sogo. Chwng kuno dino chini borokno duk karwi se. Nono karwi chwng Tipraland kanya, nono bad rwi chwng Tipraland sanya, nono twino chwng Tipraland sano. Abo se buini kalbari paijak, bebak paijago, o jagao lai kwcham thumnani bagwi, tak se BJP o thangnani bagwi chap laiwi kok balai tonglaio. Boni bagwi ang sana muchungo, jara tabukbo BJP thana hwnwi rok, norokno tini ang sai rwna muchungo, tini oro media rokno bisingtwi ang sai rwna muchungo, norok kaham khe khwnai narwk di. Tabuk nini tabuk BJP o thang nwng tamo wngnai, sara bosor Ramayan pore sitar kar ba phamai, sara bosor ancholik khlai tongmani pore buini paijago tabuk se BJP thanglai hwnwi chaplai tongo. BJP already finish, already painani jora o thang tongo. Jesa sorkar phano phaitwng, jesa sorkar phano phaitwng, Maharaj ni swnamjak Tripura Mothani sara kunu sorkar chaimaya Tripura muitu narwkdi.